Yr Urdd ydy Mudiad Ieuenctid mwyaf Cymru, a beth sy'n bwysig am yr Urdd ydy bod ni'n sicrhau cyfleoedd i bobl ifanc ymwneud â'r Gymraeg tu allan o'r ysgol. Mae'r Urdd yn gweithio efo nifer helaeth o partneriaid yn gymunedol, yn ranbarthol ac yn genedlaethol ar hyd a lled Cymru. Gyda'n partneriaid, da ni'n diogelu bod pob plentyn ifanc sy'n siarad Cymraeg neu sy'n defnyddio'r Cymraeg yn fwy yn cael mynediad at ein ddarpariaeth. Mae gweithio mewn partneriaeth yn holl bwysig i ni fel mudiad mwyn sicrhau bod ni'n cyrraedd amrywiaeth eang o bobl ifanc ar draws ein holl gwasanaethau. Mae Urdd dwi. Gwydeithio dwi, a dyn ni'n dysgu Cymraeg. Dyn ni'n ddiolchgar iawn am y partneriaeth rhwng yr Urdd a'r Ganolfan Dysgu Cymraeg. Gafon ni steddfod enfawr yn y parc, a oedd o'n wych. A wedyn o'r partneriaeth efo'r Urdd, oedden ni wedyn yn cael y cynnig i'n hogiau ni cael cystadlu yn yr Eisteddfod yr Urdd blwyddyn dwytha. Cystadlu yn Celfach Rest, a wedi dod yn gyntaf ac yn ail, a wedi bod yn llwyddiannus iawn. Felly mae cael cynnig i gystadlu yn yr Eisteddfod wedi rhoi siawns i'n cyrcharwyr ni i mynegi hynna mewn ffordd creadigol yn y Gymraeg.